Tuan Hang hi in ah, ko Laitui ah piang in ah, ahi zongin ah kei Saizang ah Pasian nasem in ah, mission in ah, Full Gospel Mission in ah om in ah, Saizang a tun ka om zawh pen kum 16 pha ta hi. A kuamah teci nong thungetsakna uh le nong panpihna uh tawh Saizang ah kum 16 tawntung Topan hon piaksa, ka zi ka tate tawh, ka pawlpite tawh cidam takin ah, hon masuan ahih manin ah, pawlpi tu laitakin ah inn 42 le, a member in ah mimal pen 270 le 80 kikal khawng le, ka pawlpi un ah biakinn zong Pasian in hon pia in ah 2006 kumin biakinn kong hong in ah, biakinn zong nei in ah ka sapna khempeuh uh Topan hon sik in ah kei cidam takin ah pawlpite tawh hong kikhen in ah hong khualzin in hih lai hong tung hi. Ci-in ah hong pulak ing. Topan minthanna tang ta hen. Amen. Khai le a masa in ah Lai Siangtho, den ah chairman pa hon Lai Siangtho sim, tua pen nakpi takin ka thangahna le, tuni in ah hanthot dingin ah kei kong teel hi. Khatvei hon sim pha kik ning. Johan laikhak masa a lian 5, a neu 3, 4, 5na sungah, bang hang hiam na cih uh leh Pasian itna in, Pasian itna in ama thukhamte zuihna ahi hi. Pasian thukhamte zong a haksa lua ahi kei hi. Bang hang hiam na cih uh leh Pasian piansak tate khempeuh in leitung a zo thei hi. Eite upna in leitung zawhna ahi hi. Jesu in Pasian Tapa ahi ci-in a um mi sim lo leitung a zo kua om ahi hiam? Pasian kammal tungah thupha hong ta hen. Amen. Hih takah i bulphuh ding ka deih biakinn ah, eite upna in leitung zawhna hi, cih bulphuh in ah tuni-in tha la khawm leng phu thiang. Hehpihna tawh zui sin vua leh, eite upna in leitung zawhna hi. Halleluiah. Hih Pasian kammal muakin biakinn ah khutbetna tawh pahtawi ni. Eite upna in ah leitung zawhna hi, ci. Tua dih bo vai, ina tawh non khuan lo dong la, khuan tung sil bel ken nuam sa len la. Khuadam lai khol lo ina. Khai le, a masa in ah, Pasian na it takpi leh, Pasian na it mahmah leh, ama thupiakna, tua Pasian itna pen Pasian thukham zuihna lianpi hi ci ahi. Hih Lai Siangtho pen thuthuk mahmah khat in ah ngaihsun. Pasian na it mahmah leh ama thukhamnate, tua Pasian it mahmahna in ah a thukhamnate zuihna hi pah hi ci. Tua ciangin ah, bang hang hiam na cih uh leh, Pasian piansakte in leitung a zo thei hi. Pasian tate in leitung a zo thei hi. Tua ahih manin eite upna in ah leitung zawhna ahi hi, ci. Tua bulphuh nuam ing. Leitung zawhna ding upna, hih Pasian Tapa Jesu Khazih itna, Pasian itna le Jesu Khazih Pasian Tapa ahihna le ama hong gupkhiatna hangin ah leitung a zo dingte hi hang ci-in ah tuni-in kihanthawn nuam hi hang. Halleluiah. Hih ci-in ngaihsun leh, thukham le gupkhiatna pen tawikhai bang hi leh a langtuak ah en koih thei hi hang. Hih lam sangah taklamah thukham, veilamah gupkhiatna. Thukham in pen gupkhiatna nial, gupkhiatna in thukham a nial bangin ngaihsun hi hang. Ahi hang hih Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, telak het lo in ah siangtakin hong gen hi. Pasian na it mahmah leh ama thukhamte pen simsuk simto zong kul loin, kansuk kanto zong kul loin, tua Pasian itna in ol Gualzo takin a thukhamnate i zuih lamlam theih loh liangin ah hong zosak zo mang hi ci ahi ve. Amen. Itna, Pasian na it naknak le a thukham pen Pasian na it kei leh bel a thukham zuih ding zong hanciam ding ahi ve, zong haksa ding ahi ve. Gentehna in ah, nipi ni simin kikhawm po hong kici leh, ka laisai ni ci bang hun a kipan ahi a ci nai en kei. Nai 3 in kipan ahi leh ka lak zo nam maw, kei nai bang dah ciah ding, tuzan in nai 5 in ciah ing, nai 4 in ciah ing, thubaih ding maw, ka ihmut cing ding maw, ngaihsunsun lecin nipi ni zing nitak nai 3 a kikhop ding pen haksa mahmah ding hi. Ahi hangin Pasian it taktak hi lecin pen tua nai 3 a kikhop ding upadi le law peuhmah na lungsim ah cin bom cia dong om lo ding a, Pasian ka phat ding nipi ni ang tung hang tam maw, bang hun ang tung tam maw, ngaklah mah si ahi cin Pasian phat nuam mahmah lecin pen nipi ni ding ngaklah mahmah ding cin a, tua na ngaklah mahmah Pasian na phatna pen a thukham gen kul loin oltakin a zo khin na hi. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin hih thukham le hehpihna pen kikel kihet loin a langtuak a sai ding hi loin, thukham kizui zo lo het, kizui zo het lo ahih manin hehpihna tawh thukham oltak a kizuih theih nadingin Jesu in hong makaihna hi zaw hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. I Topa Jesu pen leitungah zo ding, lam khat ah ngaihsun leng pilna tawh a kidim, a pil mahmah Jesu hi. Dawimangpa bangin pen a pil dan thei lo in ah, dawimangpa bang pen ngaihsun leu cin pen, dente hon gengen leng Topa nong hehpih leng telsak hen la, a kihtak huai lo dan. Dawimangpa pen in a laisai Pasian langpang hi, Lucifer hi, Pasian za pilna nei hi cin, dah cih takai dah maw? Ka laisai kihtak huai lo dan. Piancil a lian 3 a neu 16na, numei sung pana a piang, Mary sung pana a piang cih gen khol lai ve. Tua Mary sung pan numei suanin na lutang hong tuan nim dingin ah, nang a khetul na mei tawh na sukha ding a, ci bek ai ve. Satan pen a lutang a kituan nim khin ai ve. Si la si diak lo, a lutang la zan khin. En tua lutang zan khin pi pen kihtak pi a kihtak. A lutang zan pi a zan khin a, a tang lai la nungta nawn lo, la si lo, la si diak lo, la tang thei lo pen bang kici ei tai Paul in pen? Bang e? Lo. La si deuh lo. Si la nungta. La hing deuh lo a nuntak pen bang ci ci ta? La om lo. Li thiat kici. Satan pen a li thiat hi mawk ai pen. A phun pen tawh mahmah tawh hi cia ni. Halleluiah. A gualzo Jesu in a lutang tuan zan khin. A lutang tuan zan cih pen a nuntakna pen lutang sungah om hi ve. Nang Lai Siangtho nial ngam ding maw? A lutang Jesu in tuan zan khin, thahatna pen om nawn lo. A yang si nai lo deuh, a mei tang thei lai, a khetul su thei lai. Tua bek ai ve. Si deuh lo a la hing deuh lo pen li phiat ai. Kawlpa min gen ning ci leng Satan li phiat tua ci leng. Bang hanga eite in hih thukham khong kihtaktak ding? I Topa Jesu na tel lo mahmah ahih tak ciangah Satan pen kihtakpih ding, thukham khong kihtakpih ding a na na ngaihsun het lo hi. Pasian na itna le ama deihna a thukhamte pen cintakin zo ding hi teh ci ahi ve. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Sawm a khat khong kisawlsawl kul peuhmah lo. Pawlpi member khat na hih nak leh sawm a khat pia lote vui ding hia, vui lo ding hia cih baih lo khong soisoih kul lo. Pasian a it khat na hih nak leh sawm a khat cih thadah Sia Mung Tawng bangin sawm a nih ka pia ci-in ah zawng tuan loin a gilpi khong kok thak dekdek a an khing kham tak a zu thialial mawk ahi ve. Amen. Sawm a khat piak ding khongte pen ei si dektak a kihanthawnhthawn, kihanthawnhthawn in Pasian a it den nih bang pia ngam hi vaw. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tuate bang bel a thukham tawh tuat leh na neihsa seh sawm suah seh khat tawh na Pasian it in cih thukham tawh taih ning ci leh, min nih bang sawm a nih bang na na piak ciangah tuate bang pen mat za val a ngai zen, mat za nih bang a ngai zen a, gong thu val, taval gong thu a ngai liang a. Pasian it taktak hi leh a thukhamnate khawngte pen maina nuai-ah hi lai ve, zui hak het lo ai ve. Kei bang pen tun ka zi in lam cici, ka paina peuh bang deihsak khat peuh in hang a peuh man gim lo na hiam? Mai tawi ta lecin na thaneih za gen lala. Tawi ta kei lecin na thaneih za gen lala. Mai na tawi ciangin khiam bekbe tawl lo na hiam hong ci teh. Lai Siangtho sungah na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na nuntakna, na thahatna khempeuh tawh na phat in, na bia in, na it in ci mawk ahih ciangah ken tua a don zong hi lo. Tua phawk a ka thaneih za sa na tantan zong hi lo. Pasian itna ka tel tak ciangah pen hi thei leh ka aw neih zah bek tham loin ka samal bang leng phei in puak tham liang leng a, na kam dingin hen phei liang nuam kai a. Pasian thukham cihte kong maina ve. Khut beng in Topa pahtawi khawm ni. Halleluiah. Halleluiah. Pasian tawh kizom taktak leng pen tua thukham cih kong tei lo. A kibuai ding peuhmah hi lo. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian tawh na kizop kei leh pen tun Zomite tawh, ei khamtung mite tawh Pasian vaihawm mahmah. Khamtung gam a la ko bang pen ka lai Sesia zan thum tang dinga gospel ka pai bang pen music peuhmah om lo, khuang khat bek om. Sesia ZBC te kiangah nuamsa luan Pasian thu ka gengen uh leh ka lai zingsang nai 9 tentan piak pen nitak nai 3 a man ding pen nitak nai 3 a kiman loin, nai 5 a man ding pen nai 5 khawng man leng cih leh kiman thei loin, nai 6 hon sat, nai 7 hon sat in nitak kikhawm dingte hong tung in hong dim ta in ah man nawn loin nitak hun tawh zong suak zen ta hi. Tua bang vive a ko pen zan thum ka tam ding uh pen nipi kal khat tam suk pah hi. Tonsim Bethlehem ah pai in ah zan thum tam ding a pai mah gospel pai kim lai pen a tung lam a upate bangin ko gospel peuhpeuh let khan kong cin si dek takan kong siling a bang ci dia on ding thau diu dik dek bilbel in ah Pasian hehpihna tawh ko zong ding kalkal a pi ke in ah ut lo mahmah ko ciang a ka tunute Topa hehpihna tawh Topa na nongpihna tha kingah mahmah. Zan thum tam ding pen zan sawm le zan li tam suk pai. Na thahatna khempeuh, na hun na vai khempeuh Topa pia in cih khawngte a phawk hi lo. Hong kikhak tanta le pen thu taitai veve zah dong Pasian itna pen in thukhamte peuhmah pen don man loin a zah nin Topa in hong zosak hi. Halleluiah. Halleluiah. Thukham khawng tawh na buaibuai lai le pen Pasian ei it nai lo hi teh. Na sum khawng malmal kei na khit teng bang teng a zang ding, teng bang teng a zang ding cih khawng a tuattuat in ah na piak ding le na zat ding khawng na tuattuat, na tuattuat tak ciangin pawlkhatte bangin gentehna in ah 100 ngah, sawm a khat pen 10, za le pek ngah ngah le sawm le ia nga sen nga cih bang om thei lo, ette bang cih ding kei hiam cih bang leng lo a ngaihsut teltal kul lo. Za ah za le pek nga bang, za le 10 bang na ngah leh na sumpi pen 11, 12, 15 bang khesuk lel lecin Pasian in a zi an zu liangin om kei ve maw. Bang hang hiam cih leh itna, Pasian itna kimakaihsak ding hiam. Halleluiah. Tua ahih manin ah i Topa Jesu in ei pia dingin hong kipia a, tun biakna khempeuh in ah hih thukham gengen in i Topa Jesu in thukham i zuih zawh loh lam hong tel lua ahih manin Satan i zawh loh nadingin ah nianpi khat, saipupi khat, ama i kha nian thukpi vantung pilna tawh Topa Jesu in leitung mite hong makaih vive hi. Gethsemane huan panin ah a khituite, a khua-ulte hong tak keuhkeuh in i mawhna khempeuh tawh Pasian tawh a kimu thei nawn lo, a kigamla khinsa kim lai pen Eden huan pan a kipan mawhna khempeuh hehpihna pen Pasian hehna hai khat sungah kikholkhol in ah, a credit, leitung mi khempeuh i credit sungah Pasian hehna kikholkhol in, tua credit pen hai khat ci-in ah ei lai in hong gen in ah, leitung mi khempeuh i bavuah, mawhna bavuah khempeuh pen tua sungah khol in, kum 6000 bang leitung a bawl zawh, kum 8000 kim bang a phak tak ciangin ah, tua a hai dim ta ahih manin tu-in ah hih mawhna thaman pen khatvei siansuah loh phamawh hi ci-in Pasian hong vaihawm a, tua hai pen khatvei bawh leh leitung khempeuh vut le vai a suak ding hi. Mi siangtho lak zawh ciangin ah tua Pasian hehna hai sagihte kibawh leh leitungah guntui khempeuh kang ding a, luitui khempeuh kang ding a, ciktui bualtui khempeuh kang ding a, ni pen sagun puansilh bangin ah vom ding a, kha pen si bangin san ding hi ci. Tua zah Pasian hehna a kikhol hai pen Gethsemane huan ah leitungah Topa aw, Pa aw, bawh mawk ken, keimah in dawnsuk ning ci-in ah Topa Jesu in hong dawnsuk ciangin, nang pen Kalvari zong hi nai lo, Gethsemane huan panin na mawhnate hong kilakkhiatsak hi. Amen. Jesu sungah kithun hi. Amen. Tua mawhna i cih pen bang pana mawhna hiam cih leh thukham zuih zawh loh mawhna hi. Pasian thukham zuih zawh loh mawhna hi. Amen. Tua khempeuh pen kithun suk a, Jesu sungah kithun teh nang midik mi siangtho suakin, Jesu pen mimawh mikhialpa suakin, a sung panin ah mawhna bu pha lua ahih manin mawh nei lo, a siangtho sisante kihawm thei lo ahih manin sisan dekdek, si tawh kilh tawh kikilh nai lo sa-in luang khia ziahziah in ah khua-ul bangin hong kai. Tua pan a sisan pen tawlnga het loin singlamtehpi kisuanin, pawkengin, kitsa-in, linglukhuk kikhusakin, sat cihtakin kisatin ah, a sisan khempeuh hong luang ziahziah in ah Kalvari dongah singlamtehpi kik mahmah in thum vei bang tukpih a, ahi zongin nang le kei suahtak nading thusim khat a sungah bepi tang cia-in, tangtang cia-in, vom gige ahih manin a thuakte phamawhsa loin, Kalvari ah ka zo zo hi ci-a nang le kei adingin a zawh ciang dong pen ta het loin a kalsuan i Topa hi. Amen. Tua a kalsuanna tungtawnin dawimangpa'n thei loin dawimangpa a hai dan, Pasian Tapa a guallel ding bangin ngaihsun. Nuai leitung mi khempeuh ka khut sung pana hong sutkhia ding pa, mawhna sung panin ah phula ding pa, vantung pana hong kumsuk pa, go lum zo taktak ding kai ve le maw ci-in ah dawimangpa lungdam mah hi. Beza mah le khamtung mawtaw. Jesu guallel bangin hong tau ngeungeu, hong tau ngeungeu. Pa, bang hangin hong nusia ta na hiam? Singlamteh tawh kiko. Nusia mah lo ding maw? Amah Pasian Tapa ahih hangin nang mawhna kilakkhiatsakin ama sungah kibuang hi ve. Amah mimawh suak hi ve. Na thungetna hong kidawng lo dingin ngaihsun nawn ken. A kidawn loh ding teng khempeuh Jesu in a nang mawhna teng a puak laitakin ah, a Pa kiang nangawn a kiko a kidawng lo hi. Bang ci leh, tun na kiko teh Pa in a zak lianlian nading deihsakna tawh gupna bukimna sem hi Topa. Amen. Singlamteh tungah sep ding khempeuh kong sep khit ciang, ka zo zo hi ci-in a lu kunsukin hong si hi. Dawimangpa in bel nui pak het kei. Zo ing cih si le zo ing cih bang a bang a ngaihsun peuhmah hiam? Hih zong ngaihsun thei taktak le pen ngaihsun huai hi tawh. En a taktakin ci le, i sih tak cianga man ta ei, bei ta ei, a man khin ei ci mawk hi. I Topa Jesu in a lu kun sukin a sihte zo ing ei ci maw, mu ei a pua zo a bang hiam dah. Hih munah dawimangpa ngaihsut huai om. Ngaihsun thei vet lo dawimangpa a gualzo kisasa. Bang hangin a lutang kituan ning hi ve. Dawimangpa kihta huai lo, ka khuapite bangin bang ciam cih leh dawimangpa kihta huai lo dan. Pasian langpang, Lucifer langpang in a pil mahmah ding khong sa mawkmawk in a. Dawi lut i cih peuhpeuh pen a pil pah om lo hi ci mawk. Dawi lut khempeuh pen hai hi pah lian le teh dawi pil peuh bang lo hi ci mawk. Ama sungah pilna om lo, gitlohna le haina vive om hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu Khazih sungah nang le kei suahtak theih nading vantung pilna om hi. Khut beng in Topa pahtawi khawm ni. Halleluiah. Halleluiah. Ka zo zo hi a cih ciangin bang teng zo hiam ci-in ah kong ngai ding hiam? Thukham, Mosi thukham, Sinai mual tung pan a hong kipia nam sawmte, tuate khatna zo hi. Nihna, dawimangpa khut sung panin ah hong lakhia zo hi. Amen. A thumna, mawhna thukhenna ding khempeuh, pumpi a ding, kha a ding, thukhenna a mengla khempeuh pen hong thuaksak sungah kicingsak hi. Amen. Tua ahih manin ah ka zo zo hi ci bek loin leitung ka zo zo hi. Na khempeuh kicing ta hi. Tua pen Pasian Tapa i thuakna. Bang doctrine, tuiphum doctrine, EBC, RC, AG doctrine te kan suk kan to ken. Jesu a umte in leitung zawhna a nei ding hi cih pailawpi hi ta hi. Halleluiah. Amen. Doctrine pi hi ta hi. Halleluiah. Amen. Eite upna in bang ci ta, leitung zawhna hi. Tua i upna i doctrine pi lel lo. Na kisap pen pawlpi tuamtuam hi lo zaw in ah, leitung i Topa Jesu i makaihna nong na zuih nak leh leitung a zo ding nu hi, a zo ding pa hi ci Jesu nong zuite i tungah a kipia a khuan a hi. Amen. Tua na tel nai kei le na tel dong zong inla, na tel le upna tawh zang ziahziah, kalsuan ziahziah lecin Topa na lamdang mu ziahziah ding hi teh. Amen. Eite upna pen leitung zawhna hi. Amen. Leitung i khemsuk khemtuk sila ding khawngah a kiom ding peuhmah lo. A nang bilbelbel ai le a pil i peuhmah lo ve, i mawl dan pen ei. Kha lai sai. Bu chok khen nawn bangin, huanzi chok khen nawn bangin. Hih Zomite i lai mawk pen Manglai la hi lo, ABC la zang thei mawk ai teh. Amau pen lihuat lai nei mawk ai ciangin tua i theih kei leh up zo lo ding hiang, ni khat ni tak ciangin ci-in ah. Eite hon khum cip nading a, eite hon hemton nading a, Thailand galkapte i zi khempeuh teng pen Zolai sinsak ci. Tua pen en i mawl dan pen tua na thei loin galkapte maw tuni Zolai sinin Pasian in Zomi ton lamsang dih vak in ah Kawl khempeuh in, Kawlpau khempeuh in Zolai sin dih aw, halleluiah ci in a diang diang dih. Ahi hangah ei mawl mahmah hang. I Pa in leitung na zo khin ahih ciangin, halleluiah. Amen. Ei diandian pen haivai mahmah hi napi in i Pa ei lam hong bang ahih tak ciangin i diandian a kap ma khen nawn kiman hi ci maw. Amah a phatphatte Topa lamto to, ama sungah a nungtate Topa lamto to. Tua Topa sungah bangmah thei lo a hai taka lamlamte Topa ompih in ah. Amen. Pilna tak tawh bang cih leh hen ding ci-a Satan kawlngian tawh vaihawm hong pa pen thongkia ka awi la. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tua mahmah zong leitung a zo ci nai kei ni, Kawlgam a zo hi ta hi leh. Amen. Tun leitung i zawh nadingin Topa'n hih lai zong puak hi. Zingkhawm ciangin a sawt lo in ah Topa'n thupha piak leh. Hih papi teng bel ahih leh kei khankhual le kei tungsiah teng bel ahih leh ei pawl bel Buddha pian hangin a gate sungah tung ci mai ni. Khamtung gam ah tuh le hei tawh masuan a Pasian i phatphatna tawh Topa in America hon tun tei sapbuangte hi ve. Hih kal ah teci lian zaw bang om ding. Na tate Topan sathau nilin thupha hong pia peuhmah leh ni khat ni ciangin milian na suak kente kuan cin ama khan i letmat uh ngam ding. Amen. Leitung ka zong tawh bia kipa mitsuan in piang ding hi. Khut beng a ka kipsak cia cia cia. Halleluiah. Halleluiah. Ei bangmah thei lo khat in pen America gam ah tun state nih khawng, state thum khawng vak in a, leitang hong laite bang pen iplah mahmah kai. Ka lungsim ah bang ci khansa ka hiam cih leh, kei bel computer khawng bang khawng bel thei vet lo hi, ci nam vet lo. Ahi hang Topa ka muanna tawh hih leitang hong teng bang pen Zomite a ding a pen Jesu min tawh a lala kai ve. Amen. Tua tak khawng a pen ka laiset tua leitang hong khawng a pen Zomite in lei ding in a, a bat bangin pia thei ci den lai tua ba bat lak lai lo nai bua le pek man. Tua khawng bang Zomite in nei ngai pek mai leng. Tua pawlkhatte in Lai Siangtho sang khon phuan ve, pawlkhatte in a tagah sang khon phuan ve, pawlkhatte in a company tuamtuam khon phuan ve. Kei bangmah thei lo khat bang bang vision nei ka hiam cih leh, tuate khawng bang kuampi a lei ni na. Lopa la hoih peuhmah, gam hoih peuhmah ciang a, bawng le keel khawi ni. Inn lam a laitan nei lo, keimah bang a lai thu zo lo, lai duh lo, hon khat pen sap cih tak a sam ding, nawn pia nawn ding in a, bawng khawisak leng buai laitan kul se lo ahi ve. Keel khawng khawisak ding a, bawng nawi teng sukin, keel nawi teng sukin, tua teng pen company thok cihciah ding a, keel nawi le bawng nawi bekbek pen leitung bup ah hawm ding in a, ka lai sai. Hauh pia hau ding a, tua tak bang a hih Mangkangte bang, Mikangte, Mivomte bang pen i company a nasem nuam pen hong tansi kei ding, hong siau kei ding a, ei bangin inn tha ding i piak bangte. Ei pa va theih kei le bang deih lo dih lai ve, halleluiah. Pasian in hih nuam tak le piang thei maw, halleluiah. Halleluiah. Tu laitakin na nuih a zak hangin ah, ni khat ni tak ciangin a Topan tangtungsak nuam peuh leh Pasian i theihna peuhmah pen zana ka gen man kiciangtan het lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuma kum 20 lai, kum 30 lai in hi America te biakinn sung khawngah Pasian phat dingin halleluiah cihna ei teng tukhawm dingin kuaman sun mang zan mangin ngaihsun het lo ding hiam? A yang Topan na gelgel in kingkhin banga non na khinkhin in, hih lai santak a hun a cintak ten tun in ah ei teng peuh kimu in ka ngaihsutsut ciangin ah ei teng kimuh nading pen hih lai leitang ding zong seh thei kei liang pau lamlam. Ka zinte bang pen Pasian hehpihna tawh ei mi ding ka kilawm na nupa in gol velval ta buang in ah ei pa va thei ding zong a kilawm lo. I ho tak ciangah ei pau taka kiho laklak thei cih khawng pen nu leitungah ka ngak lahlah tu a hi. Malaysia sia en cin pau bangin, UPC siapa bangin, American pen a ut dan Topa gam thumna hong tungsak taktakte hi aw Topa ka sih ma hi. A zenzen a ka sih ma ka tun kei zenzen leh ka nuntakna nong lak masak zawk le zong vantung gam kong tun ciangin thakhat hong paisuak pah kei ning in America nong bang khop ning ei maw? Tua zahta a kilunggulhna munah Topa hih lai-ah inn le lo ka bangsak thupha hong pia. Tun hehpihna tawh khut hong lamsak liang kei bek ning in ah bawngnawi duh nawn lo kua ten nai ua. Bawngnawi duh nawn lo tam mahmah mawk nai ve. Khualam ah pen keel khawi, keel an thapa za zong, keel an pa, keel lak teng lam tung lam nuai teng a keel an pua, keel an pia, keel nawi kisuk kei. Nu i ci lei nading ci kei, i ngapik lei nading ci kei, zuak kei, kine ngam mahmah lo. A duh lo hi peuhmah lo, a kilem lo thau ding lau hi peuhmah lo, khawng tua kisa, i mit kuang khawng, i dek lam pan sawk leng, pat nop zaw liangliang ding a, uk ngeungau kim lai pen, bawng kel nawi zong kildawm ngam lo. Hih lai pana Topa'n bawng nawi kel nawi nangawn pen, a duh nawn lo, pongmawh le bawng nawi nangawn, a kham liangzah dong a, i zihzia Israel-te bang a, naungek bang a Topa'n thupha hong pia hi lo hiam? Amen. Pasian i zawhna sungah Topa'n hong kalsuanpih hi ci-in ah na Pasian na phawk ngai hiam? Mihing hanciam zawh ding peuhmah hi lo. Lai Siangtho sung en tuate tel loin, Mate lian 18na sungah tumang khat om hi. Zate lakah khat mang hi ci. Tukhumna sungah tuucingpa'n nitak vaihun ganhawl hun tak ciangin hong en in, ka tuute 100 ahih ciangin a pi tu mei, a tal tu mei, a no tu mei, a pano tu mei, a la tu mei, hong et et hong simsim leh 99te lakah khat in sak. Khat in a sak tak ciangin, ka tuu koi mah hi a, ci-in ah tukhumna buk kap in, ni tum kuan ta. A ciangkhut, a tuucinna ciangkhut tawh hong pusuak kik in, khuazing kuan in ni mual ah kiasuk in, gam sung tengah a tuu hong zong hi. Tua tuu in sun thapai in a tuucingpa tuucinna zui nawn loin, a lawm a honte, a gualte i omna zui nawn loin, amah guakin lo no bu le ne in, lamsang lamkhang ah a muh bangbang ne suk ne to in ah, ama muh le ama an nek, ama tui dawn, ama masuan bek ngaihsun in hong paipai, hong paipai leh theih loh kalin tuucingpa aw za nawn loin, theih loh kalin a lawm a gualte i aw za nawn loin, hong kikhen in a lawmte ciah ta, vaihun ta. Amah pen gamtawng lamah hong gammang semsem. Ni hong tum ta, leihi khong ha, cilik, cilik, cilik. Khuazing dingin hong kithawi ta. Leihi bek hi nawn lo. Gam sung mual kuam ci tengah, ken lampi tengah, suang kawm lakah gamsate hong ham ta, hong suang dih ta. Sahangte hong hawk hoi, keivomte hong hawk ta. Tua tuuno pen lau lua, lau lua. Ka tuucingpa koi ah pai a, ci ta leh a khe khak zong mu nawn lo. Ka lawm ka gualte husa koi ah pai a, kuamah za nawn lo. Nuai kei ka masuan bek ngaihsun a, lo no teng pet suk pet to a, ka om kim lai-in ka lawmte huh za nawn lo. Kei tun ka zak khempeuh lauhuai ta. Ute naute, i Topa Jesu in Kalvari ah eite a dingin na khempeuh hong zawhsaksa sungah lungmuang tak le lungdam takin ama nung na zuih kei a, ama cinna sungah lungmuang takin na om kei leh, leitung nate bekbek lunggulhin na hih leh na mangthang kik ding hi. Tua tuu in hong mangin bangzah hiam cih leh a bila a zak khempeuh pen keivomte, sahangte, gulpite, amah a hing nek a sial nek thei ding, amah a pet lum ding vivete aw hong za hi. Khua hong mial semsem hi. Na tuucingpa tawh, Jesu tawh na kigamlat leh, na lawm na gual tuuhonte tawh na kigamlat a, nang guakin kei zong om lo hi kei e, kei zong a thei lo hi kei e ci-a na tang tattat thapai leh, ni khat ni ciangin na lawm na gualte husa na za nawn kei ding a, na tuucingpa khekhap na mu nawn kei ding a, tua hun ciangin bang za ding na hiam cih leh, lauhuaina vive, sih theihna, nat theihna, lawm hoih lote kiang pan pai lo, zu ne ding ei, pai dih o, numei hoih lote kiang pai dih ei, pai o, za om ei, za tui om ei, tua ci, tua ci om ei ci-in sihna aw vive na za ding hi. Tuuno in ah a aw zak khempeuh hong lauhuai a, Dah lua mahmah in khuang mial in khuang zin takteh, kei koi lai om ding ka hiam, koi lai a bu ding hiam ci-in a buk nading thei lo in hong tuantuan, hong tuantuan in hong paipai, hong paipai leh a tawpna ken kil kho tung. A mainawt ding ci leh ken a kia in tui sung gun sung tu ding. A nung kileh kik ding ci leh gamsate ham in sihna aw amah a ne ding vive. Ute naute, i Topa tawh kigamlat leh ni khat ni tak ciangin zato inn sung panin, thong sung panin, sihna limguam sung panin i Topa aw i kan kik hangin thakhat thu in kiza kik pahpah lo hi. A hun om laitakin na Topa nungzui ta in. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tua bangin a mangthangsa zong mi pawlkhat ki-om a, tuuno in khuang mui ta, khuang zin tak ciangin ken kil ah suangbuh khat sungah ka sih leh zong ka si ta hen ci-in, la nungkik thei nawn lo, la mainawt thei nawn lo ahih manin suangbuh nuai khat ah tonkhih uh khem in ah hong bu hi. Hong buk ciangin tuucingpa in va zong kawikawi in a ciangkhut tawh, ka tuuno, ka tuuno, koi lam na hiam aw, ka tuuno, koi lam na hiam aw ci-in zong kawikawi a, tuucingpa in lamtawp dong hong zon ciangin suangbuh nuai ah muh takteh, aw ka tuuno nang hi om maw? Hong la suk ning ci leng la ken lua mahmah ciangin, nang lam kahto ding ci leng la ken lua mahmah ciangin, ka khut na en o, ka tuuno, ka khut na en o, ka khut na len o, ka khut na len inla hong kaito ding hi ngei ci-in tuucingpa in a khut a zan suk ciangin tuuno thakhat in ut lo. Sahang inteh, keimawm inteh. Pasian in tuni-in ah Jesu Khazih zopna sungah hong sam hi. Ama vangliatna, ama hehpihna sungah hong sam hi. Ama gupkhiatna le a itna sungah hong sam hi. Thu tuamtuamte paulamin nialnialin paulap zongzong kei inla, Jesu khut len lecin na suakta ding hi. Amen. Ahi hangin tuuno in ah len nuam pak loin, sahang inteh, a tua ci inteh, a tua cihna inteh, a tua cihna inteh, kei long dong inteh, kei long ne inteh ci-in a tuamtuamin a ngaihsutsut laiteng suakta thei loin, tua lauhuaina dinmun le manthanna dinmun ah om a, a tawpna panin tuuno in bangbang hi ta leh, ka sih leh zong ka si hi ta hen, min zong gengen e ci-in tua khut hong let tak ciangin tuucingpa in ka tuu a mangsa hong mu ven ci-in kaito in lakhia, sat pah, nang bang hanga mangthang a vak thap na hiam ci-in sat sukin go suk lo a, it lua mahmah ahih manin a muh teh tuucingpa lungdam lua a, a khe zongin hawlin paisak lo a, a liangko tungah tuangsak hi. I Topa khut bengna tawh puak dih ni. Halleluiah. A liangko tungah tuangsak in, lungsim kha lau loin ka hatna nong pua hi na liangko tungah. Amen. Awnsukin an hong pia, lungsim kha lau loin ka hatna nong pua hi na liangko tungah. A liangko tungah tuangsa in ah inn lam zotpih in, ama makaihna sung, ama itna sung, ama hehpihna sungah lungmuang taka om nadingah paipih in zotpih hi. Tuucingpa in Topa min thang ta hen. Amen. Tu-in tua ding sa in tel thei hi leh zan pekin tuucingpa khut len leh launa om lo ding hi. Tuahsiatna lungkhamna tawh kipelh ding hi. Ahi hangin tuucingpa in ah liangko tung hong tuangin hong ciahpih a, inn a tun ciangin tukhumna buk sungah khum phei in, tukhumna huang sungah a khum phei teh tua Tua huang sung pen ngiate in a luh zawh lohna mun, sahang kamkeite in a luh zawh lohna mun, a muanhuai sungah bittakin khum hi. Halleluiah. A lawmte in na na phawk mahmah loin Pasian bek na itin a tuucingpa na phatin, i lungnuam i Jesu muang le amau Pasian na phat ziahziah, tuucingpa na pahtawi ziahziah, amah tua lakah tung thelthal. A tun tak ciangin mi khat in a tuucingpa Jesu kiang a tun ding a thupi pen ahi. A tuucingpa kiang a tun naknak le tena thukham cihte khawng, bailo cihte khawng, bang lo bang la cihte khawng om loin Jesu nung na zuih nak le na khempeuh kicingsak hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tukhumna huang sungah muanhuai takin koih. Mate Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, lam ka bawm ah va pai ta un la, ka pawi khamna khempeuh, bawngtalte bawngnote a vekin kigo khin ta hi. Na muh khempeuh uh va sam un. Ka khopsa ka mi siangthote, ka mite ut loin paulapin zong ah, pawlkhatte in sum zong nung cin, pawlkhatte in lo puan nung cin ah, lam ka bawm ah va pai un la, a gi tawh a gi lo tawh va sam un ci mawk ahi ve. Pasian zia zong a lamdang dan. Bang hangah a gi le a gi lo sam khawm hiam cih leh, Jesu in guk ngak hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu in siansuah ngak hi. Halleluiah. Topa a lom a tangin a kuam a vang in a sam gai in a, tuucinna huang sungah tun taktak te bel ka laisai a nop cit dan. Nang kua beh, nang kua mi, nang Chin maw, nang Zo maw, nang Sim maw ci om loin, tatkhiatna puanpi silhsakin Isaiah lian 66, a neu 10na, a thuman lopi dena a taimangpi khat pen a tuucingpa kiang a tun takteh thumanna puanpi silhsak hi ci maw. Amen. I Pasian zia pen a lamdang dan. En leng pen thuman het lo. Dena a taimangmang pa pen a tun tak ciangin, Isaiah 61 a neu 10 den ciangin na ciau ciangin na en leu ci. Topa hangin ka lungdam ding a, ka Pasian hangin nuamin ka diang ding hi. Bang hang hiam cih leh kei mahmah pen zipipa puan hoih ka kizep bangin mo thak nu pen hoih kisa a, a kizem a tangtel bangin kawi liang a kizem hang. Tua bang kekin kei hong zem a, kei pen dena a taimangmang hi taleng tun ka Topa banzal ka let tak ciangin ah thumanna puanpi hong silhsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng in Topa pahtawi. Halleluiah. Tua thumanna puanpi hong silhsak in. A lawmten zong nang gina lo, nang dena taimang hi ci, nang mi thak hi ci, nang mi lui hi ci, ci om loin. Zipipa puan hoih tawh kibang, kizem a, mo thak nu a kizem bangin amah pen tatkhiatna puanpi tawh zem hi ci mawk ahi. I khuasung khawng a mopawi bawl ciangin ngei ti bel ci. Zing khawng a i theih theih luat khat pen, theih theih luat gen lo, i zawl lui bang a na hi zawzen khat pen. Tua ni na tuate kiteng ding hi, kiletthat ding hi, mengla sawng ding hi a kicih takteh, mi teng kikaikhawm biakinn a kidim pen. Chairman te na hun hon sim in a, tun Tadok mi le Tadok ta mun la dingin a sam ta hi a, mipi khempeuh i vekin a ding ni hong cih takteh, mopuan hong silh hi a, numeite mopuan bang pen mi bawk ten pan gol pen sai mahmah lo pen, talcia mahmah ding pen hong silh phei le kuina mau lo. Hong pai phei hi khawng a tesak ziahziah bang lo teng hi kei hong pai phei na. Kinak bawl lua kisa, keyboard tumte bangin pen a khepsik le keyboard ging bang kituaksakin leitung mi tektek veve pen deng deng cin tum liang ai pen. Tua hong pai ciang a vantung pana hong tuak hi peuhmah lo. I theih theih luatsa i khuapite ma khawng a numei zulzaupi khat zong na hi lel napi in, koi le hong pai le, koi lak, koi lak, koi lak ci na. Mi kiten ma le kimu nuam maw? Bang hang hiam cih leh zipipa hi ta. ta, cipinu hi ta, kidem ta, mopuan silh ta. A sung kian nawn lo, kua zawl lui, kua zawl thak kian nawn lo. Cipinu hi ta, halleluiah. Amen. A sung khawng a khahpi khua vakvak mel thei lo. A gompi sung ten khua kikekpi ai mel zong thei lo. Ai a la mopuan silh mawk a, heavy te kang pai thei ngeingei mawk ai tak ciang a, en bua, en bua, en bua hi ke, kimu nuam ke. Zin khawng in mangthang in thukham sungah om cip ta lecin, thukham a Zopa Jesu in na hong sam ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Bang ai ta la sungah Jesu hangin midik mi siangtho hong tangsak hi. Tua zipinu pen zipipa in a lak ni in ah letmat thu a, tuni a kipanin teci tawh, siampipa tawh, moliahte, tecite tawh kithutuakin vanglian Topa Pasian mai-ah ka pumpi phallang dingin thukimna letmat ka thuh ta hi, a cih ciangin letmat thuh khia. Tua tak ciangin ah ama pumpi phallang ding pum khat hong suak in, tua pum khat a suah zawh takte bel upadite, lawte cihte om nawn lo. Pasalpa in, mopa in zi nei hi ta mawk ahih ciangin numeite pen i kiten ma a dik dan zawh nge huh bang. I kiten zawh tak ciangin a gitlo dan la ho bang. Ei pasalte pen numeite hi non khem kawk hi mawk ahi. En tua dan nian thei lo i thei tak ding mai sa in i kiten ma a nang tol in cina zawh nge huh bang kitak ngai ngai deuh ina. En na sia sa lo bang i ngan mahmah ta bang ta ta bang en nangawn nei kei liang le um liang ina. I kiten zawh tak ciangin a themcik khat heh sak khial le a mai pum aw, a nuak aw, a han aw bang aw. Ka khuapite bang kikumkum in no zite bang ci a maw kei a, a bil langkhat a hilh leng maw, i hilh khempeuh pen a langkhat ah leng khia pahpah a cih leh khat in nang a pha dawm lai e, kei a lang ni a ka tuan pen a kam pan leng khia pahpah a cih leh. I ten zawh ciangin numeite i mai lam vilvil na hi nawn dek suai lo. Ka laisa hi khawng bang kong muk sunsun numeite bang hazat huai liang. An nek a bawl nawn lo. Khualam khawng hi leh inn bul sung khawng an nek bawl bek hi lo. Vaimin diah sudin a khap diat khat khat pen zingsang sial a pi ci sin la bok sin sin lai khol lo. Sin tawn khat tawh si dek tak a. Exercise la kei dan khat a om ding nai le. Tua dan khawng la hi se lo in a, an nek bawl la om lo, tui sik tawi la om lo. Puan nangawn sawp om lo, pai numeite na hi uh bang hi liang. Mat la di leng na hi mahmah kei bang kon gen siat i kon thei mahmah kei liang. Mun bia leng tun bang a tun el na lo. Tua kikal a pasal pawlkhatte hong ciah ciang a, na maitai bek ning ci loin na nuak khol lai lai. A yang bang zahta in a pasal maimil nawn loin om nilnel ta leh, a pasal bang khat veivei heh phial mah ding hi, hang phial mah, tai phial mah ding hi. A yang letmat thuh khin ta ahih manin na gamtat hoih kei ka zi hi nawn lo kici thei lo. Amen. Jesu Khazih khephukna tun khit a, ama gupna sangah ka tuucingpa hi, ken ama tuu hi, Pasian tanu tapa hi na cih khit nak leh nang gilat le natnopnate tawh Pasian tanu tapa na hihna kipelh thei nawn lo. Amen. Khut le Topa Halleluiah. Halleluiah. I zite phatna loin a gilopi, a nuakhatpi, a thadahpi mah i zite a dingin nik khawng leisak khankhan in bang a duh tam cin, a duh theihtheih ding khawng puak khankhan in leisak khankhan in. Numei pawlkhatte bang pen gen hak mahmah. A nik bang sia nai lo hi napi in, nik a pawlthak mi ah a kilawm pian form hoih ta kong muhsak le ma form hoih khol lo napi in, a kilawm ding a kingaihsun in, eng pahpah in nik thak vive deih mawk ai. Mi form hoih zialzialte nikte khawng mu le amah pen nambat 8 form len lang hi napi in ah, amah ka kilawm ding tua ngaihsun in a peuh na nuaknuak in tuate leisak na pen khawng pen maitai zo lo cih bang. Bangzah ta in sia suk sia to phial ta leh a tawpna sunpi tunga khau khin am phial zongin a pasal a hi khin zo ahih manin, halleluiah. Halleluiah. Ka zi kei bek ciang in cih thei om nawn lo. Na khantawnin nang a hi ta hi. Amen. Bangzah ta in sia in bangzah ta in kina ta kei lecin Jesu a na hih nak nak leh Topa na kitangsakte tavuan la zo hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Mawhna a lian i nei napi tate aw hong ci hi. Kua kizungkawm ding om tuan. Nang na mawh le kei zong a mawh, kei ka mawh le nang zong a mawh. I le ka mawh pa mawh mu vive hi. Ahi hangin tate aw hong ci Pasian khat bek om hi. Khut beng in Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Pawlkhat pen piangthak ten Pasian thu pen zui din gen kei tua bang ziau mawkin Pasian kuan lungkimsak zo ding ci maw? Ka laisai thukham na zuih ngap le va zui ve. Jesu lo tawh na zuih zawh tak ding leh thukham in bang ci, na mittang khat in hong puksak leh khelkhia in la pa in ci mawk hi ve. Nang puk ngei lo maw? Nungak limci sa ngei lo maw? Kuan khelkhia in hong pai kuam nai tua. Na khut in hong mawhsak leh hong puksak leh Satan in la pa in ci mawk hi ve. Nang na khut in, ya ka zin pa pa dal te pa in, na khut in ai lo teng tham ngei lo maw nang? Tham khualkhual in nui pen pang in na nak hong bang ngeng la la na nak la la. Ahi hangin Satan in khukpui khepui in Pasian hehpihna tawh kuamah pai lo hi teh. Tua bekbek zong Pasian hong gupkhiatna hi lo ahi a. Kua in Jesu lo tawh thukham zui lo ding hi a? Amen. Tua ahih manin Topa cin tunin Jesu kiangah zuan ding Topa in thupha hong pia ta hen. Tua Jesu in satna khempeuh cingsak a, eite khelhna khempeuh a man pua, kal a diah ka zo zo hi cin tangko ahih manin ama zawhna sungah hong ciah kik lecin aman i satna khempeuh mothak nu bangzah tan a siat kei hangin a citak pasal in a mak ngei loh mah bangin, sunpi tungah khalkhi nam phial bangin a mak ngei loh mah bangin, a citak thuman thutak ahi Jesu Topa in nang cik manah hong nial nawn lo ding hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Na sapnate zong gen in, aman hong sik ding hi. Leitung thupha nangawn pen en ngaihsun in ah, pawlkhatte piangthak, pawlkhatte pen tua dinmun a din khawl in ah, tua gupkhiatna bel sang mah hang e, vantung gam a ding hi mah e, i kha zong khi khamuanna zong nei khin e, vantung gam zong tung mah ning e. A yang leitung a bel i sep zek mah, i hoih zek mah kei le cih tawh ni lo hi ve. Buddha-te zong a hoih na sep le a hoih mah na ngah ding hi. Muslim-te zong a hoih na sep zawh le a hoih mah na ngah ding hi. Kawng da lo lian kawng da zong me. Hindu-te zong tua bang mah hi. Jesu nasepna bang a khiatna om ding tua bang hi mah in ei tapidawte kum le. I Topa Jesu in i hih zawh loh teng hong zosak ahih manin ei a ding bang om lai. Sep ding teng, thuak ding teng a man zo ta ka zo lo hi ci ahih manin thupha san ding bek om lai hi. Amen. Halleluiah. Ai hal loin a tawpna lamah en lawmte kikhemkhem hi lamah lut ding, hi lamah lut ding, i kithawithawi kim lai. Khat zong kan zo lo a i om kim lai. A taihat le siam mahmah khat na lut zialzial in na khem in na lut mengmeng in ah, khatna, nihna, sen nihna, sen thumna na om mengmeng in tun hong hi ei, zo ta hi a cihte. Ei pen khat in za Tua mah bel a zo khat a man deng bel hong kibeng le a si lian ding hi le. Ahi hang ei pawl a khat in a siam khat in a zawh pen en zo het lo, khat zong kan zo het, kan zo het lo na piangin khat in zo hi le hong pai vo pawl teng a cih takte i vek a kua bek ding kilau lo, ko zo ve ci a tai phei ding tai. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Leitungah Jesu Khazih in na khempeuh hong zawhsak khin zo a, Satan in pen a taktakin hong haza mahmah leh ei zangin ah na a sem thei lo, amah a lutang kituan ning khin ahih ciang aman na sem thei lo. Sem thei hi peuhmah mawk leh den a inn pan a biakinn hong pai kikal nangawn hih Pasian bia dingte ka muh mahmah thadah ci-in lamkal ah hong sawn thar mang ngai ding. A neu belin na sung bek pai liang ding. Sem thei lo, aman hih thei lo. Ahi hangin ah aman bang hih thei lo ahih ciangin bang zang hiam cih leh nang mahmah a hih thei a vanglian Jesu tatsa na khutte tungah, na mukte tungah vangliatna kong pia zo hi a cih pen tua Jesu tung pan i ngah vangliatna mah zangin ah Pasian pen hong lehdosak nuam hi. Aman hih thei loin ei hong zang nuam. Tua ciangin nangmah le nangmah zangin ah tutung kikhawm dah ning e, tutung sumpi pia dah ning e, tutung pen biakinn a pai dah ning e, tua ci e, tua ci e, paulap tuamtuam tawh a Satan a kinei bem bang ahi lo in nangmah hong zang. Tuate pen bang ciam cih leh Satan i ministry te hi. Satan i a muhdaw sawmte hi. Tuate khempeuh in tuni thuatsate in ah Jesu den ping pen ding hiam, Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tukhumna huang sungah bittakin a kepna sungah tui a kisap le tui pia, an a kisap le an pia. Sangte, kamkeite, keivomte na sukkhak loh nadingin bittakin um hi. Tuucingpa pen mi kician. Na tuucingpa muangkhial nawn ken, muang taktak ta in, Topa min ta hen. Amen. Tua na muan taktak, na up taktakna tungtawnin na nuntakna hong kilamdang ding hi. Amen. Na nuntakna na khanggui zom nangawn in hong kikhel ding hi. Amen. Hih bang pen tua um mahmah bilbel Topa hehpihna tawh kiphatna lo in ah laitan pen tan khat, tan lang kum khat, tan khat kum khat, tan nih kum thum, tan thum kum nih, tan li kum nih, tan nga kum nih, tan guk takte kha nih khawng, kha thum khawng sim in ah 88 kum a zi khen tapi long Kawlgam sang kikhak kai in ah tua tawp in ah tu dong a zom nawn lo hi. Ka sang kai in ah tan nih bang pen kum nih ka phi in ah kum nih val liang tan nih a phi. Za ngei lo kai ciang a kum nih ka cinna pan a laivanna en nawn lo in kei tan thum ah tu to ziau maw kai. Ka tu to ziau le lai tan nih pan a, tan thum ah kisa teng tusak in tan nih pan a ong to teng in min sia non simsim in a kei min nam lo in tan nih a na na tusuk kik o ci-in a. Tua ciang a tan thum a tusa pen tan nih a paisuk kik kai ve. Tan nih tak pan a kum thumna final zia ta sim in a tua pan a ka siapa bang pen laivanna hong pai in hong lak deldel zen a ve. Laivanna ding mi khawng thok pawl hi in amau siapite sawltak pawl hi in a tel lo bilbel ahih ciang a ka mi khawng ding uh laivanpi ahi nai lo. Ka mi khawng laivanpi ah ka mi khawng ding uh hong tawi dildel in a hong deihsak dan suang laipi ah a mi a phi cihte zong thei lo mahmah lo hian ci hiam? Ama hilh dan bang pen nambatpi 1 a neu 1, 2, 3, 4, 5na man le ma teelna a lai hong sin nawn vet kon la ma man ma ma man man ma ci-in a sin un ci tua bang a man tawh a keng tawh thuak suk diudiu hi ma hilh hi zen ahi. Tua dong ciang tak a hong hilh pen ken kum thumna takpi ka sim teh ka khan buk ua kia bel khat dong om lo bilbel a kong kai pak niam sak kai le ua 36 a pha hi na. Kei tua zan hilh kum thum takpi ka sinna 35na lian a ong kai le halleluiah. Lai bang pen kithei khol lo. Ai a tua zah ka theih kei ah Jesu in na khempeuh zo kei cih ka uh sawm kumah hih upna Topa'n hong guan hi. Ka sungah music khaici in ah Topa'n hong guan hi. Tua panin ah bang vision Topa'n hong musak hiam cih leh, laitan ka neih zawh kei hangin Pasian nasem khat hi ding. Khatna. A nihna, Mangpau ka theih zawh kei hangin leitung bup ah Pasian thu gen a vak kawikawi ding. Tua tegel pen ka thungetna le ka lungsim sungah ka upna hi. Bang ci leh Jesu sungah na khempeuh kizo thei hi, kizo zo hi, piang thei hi, piang zo hi ci Topa'n hong umsak ahih manin tua tawh ka kalsuansuan tak ciangin Khamtung gam bangah vakin Pasian hehpihna tawh khuaza le khua 20 val bangah gospel ka khe tawh ka pai a, khanlawhna pen khuaza le khua 20 ka pai hangin khua 10 zong a 10% zong a khanlawhna tung kol lo ahi. Mun khatkhat ah pulpit nong an ngah zo lo, mun khatkhat ah an king nong an kingah zo lo hun tam mahmah khanlawhna cih thadah in ah kuamah in i maitan nangawn a mipi na lam nuam lo ka mahmah. Ahi hangin ka sungah nungta ahih manin tat tuan lo. Halleluiah. Halleluiah. Bangmah theih lo sa, sa dek ding nangawn nei lo kim lai-in tun bel Tulsa Sia Kham Note na khua uh ah, Tuimui ah tui pia ci-in ah, Tuimuite i tui haksat dan bang bel i mahmah lo ahi ve. Pasian thugen in gospel in ka pai bangin pen ka ip sung ka sawk le bangmah na om lo hi kei leh, kei mahmah Pu Dai a pa se le la tui pe nuam zen hi ve. Ua upna ka cihna a khuanawl pana tui bangzah, tai bangzah na kila thei ding ka cih leh, tai li na panin la leng letmat khat bang ka kila thei ding khat om. Tai giat le tai 10 valna pana pen letmat nih bang a kila thei ding cih khawng in ah tui haksa mahmah. Tua khawng bang pen teh sitset in ah, ahi hi in ah, na tawh thu a ngen. Ka piak ding om lo bek hi kei leh pe nuam ing, halleluiah. Tua zah tak dongin Topa na ningsak in, 2006 kumin Tuimui lian ah kei lian in pia lo hi napi ing. Tan nih kum thum ka sim sa in ah, thum mite in ah hon muangin a luan pia ziahziah in Saizang ah a khua pan a tai lina lei tawh tan nuai ah Balzang tui pen letmat khat bangin Topa in hon lasak in, a khuazang hon ne in a kisil zuahzuah hi, halleluiah. Topa kei zu ni sep ka hi lo a, kei zu NDP lai lo a, kei tui a bangci dia ka kham khop tu zong pia bek hi lo a, tui pia pa hi lo den liang kong ci in ah Pasian hehpihna ka phat hi, halleluiah. Tua bang ka tuat tak ciangin hih lai-ah tuailai khangnote Jesu Khazih a umte upna maimai pongman hi lo. Leitunga nek le dawn le a um lote zong zingin an ne a, nitakin an ne hi ve. Ei pen an ne tel ding hi lo. Mi an a pe dingte hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Lamzang a Pu Thual Zen tapong bu a sip lai-in ah, a ngetate pen bawk thum, bawk li, bawk nga, a et theih mahmahte pen bawk sagih bang pia ci ahi ve. A liang ko bel a dimdim ma bel bawk tuamsak zihziah. Ka khuapite un ah, Pu Thual Zen nang na nautangte nangawn bawk sagih dih suang, nang bawk bangzah hi liang na hia leh ci-in a bawk zah a don leh Pu Thual Zen a bang ken bawk suang ding. Kei a pia pa i buang i veng uh ci ci se. Ei pen a pia ding thupha hawmkhia dingte hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tun Pasian in zing khawng in ah keel an kilawhlawh lai-in vok an pua nahtang luang pua ngei teng, vok an ding nahtang luang, vok sila om ngei teng pua teng na hi ua. Nahtang luang pua ngei teng keel an kal singte khawng na phawk lai na vok, khum sing, khum dawn ngen khumte kai khawm kei a, keel an piapia, keel an piapia, keel nawi zong kha mah ne lo, keel sa ci kei vok, keel sa bang pen kine kha mahmah lo, nek theih zaw a kituan lo. Ko khuapite bangin aksa kihul ne thei maw a ci liang. Innkuan nih le thum phan ni loin go pen kul kham ngei ding peuhmah lamet om lo vai ciah tui om ni loin aksa kihul ne thei maw ci lamdang sa mahmah liang. Tua bang dinmun panin a Topa pongmawk le bawngnawi bang tun kham zihziah tua man duh nawn lo. Tua zah dong ciang a Topa na sem thei lai teh, kei laitan nei lo khat dong tui bang mi hong piasak lo ai teh. Hih lai-ah thu um mite in ah leitung zo taktak ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Leitung zo taktak ding hi teh. Hih bangah nang guak thu tawh vai na hawm hawm leh nang guak a ding bek man na nuntakna suangtak ding hi. Jesu upna tawh na nuntak leh ni khat ni tak ciangin ah Africa gamah kial tu ngei zin li ngei. Europa gamah kial tu ngei zin li ngei. Tsunami tu ngei, nagik tu ngei, Japan a cihte. Mangkangte bekbek mitsuan ken. Tu laitakah Pasian na phatna, na khutbetna khut mah in tuate uh in Topa'n zang ding hi. Halleluiah. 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 Tua hun ciangin leitungah zawnna a cih koi a om, samsiatna a cih koi a om? Pasian tanu tapa mi siangthote in ah leitung zo ta ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. I innkuan sanggamte bek hi lo in, hihte khempeuh ah leitung a zo dingin ah Topa teelte hi hang ci-in ah tuni in hih teng tawh tha hong pia nuam ing. I gen kei lam leh a kuamah tekin leh i Topa in hong maisak un la, i gen khak sunsun lam leh i pawlpi a ding leh mimal kim a ding Topa in thupha hong pia ta hen.